Pays de la lumière et de la couleur, du maquis parfumé et des forêts centenaires, la Corse est aussi l'île âpre et sauvage. Des rochers déchiquetés jettent une note sanglante au milieu d'une mer idéalement bleue, tandis que des montagnes abruptes dressent fièrement vers le ciel leurs cimes dénudées. Ces mêmes contrastes se retrouvent dans l'âme corse, passionnée, farouche, mais accueillante et généreuse, capable d'aimer jusqu'au sacrifice, mais implacable pour ses ennemis. L'histoire elle-même, au cours d'une longue suite de luttes, a voulu cimenter plus étroitement cette union intime de la nature et de l'homme. Convoitée de tout temps par les peuples méditerranéens, la Corse fut successivement envahie par les Phéniciens, les Carthaginois, les Romains, les Sarrasins et les Génois, tandis que les pirates barbaresques écumaient ses rivages. Les tours qui subsistent en de nombreux points de la côte servaient alors à signaler l'approche des vaisseaux ennemis. Jamais cependant les Génois ne purent triompher de la résistance des Corses, et bien souvent les envahisseurs durent se réfugier dans les citadelles qu'ils avaient édifiées au bord de la mer. Bonifacio, à la pointe sud de l'île, est certainement la plus curieuse de ces villes fortifiées. Elle est construite au sommet d'un plateau calcaire bizarrement rattaché aux blocs granitiques qui forment la structure de la Corse et dans lequel la mer s'insinue par une étroite fissure, le goulet de Bonifacio, long de 1500 mètres. Les maisons se pressent à l'extrême bord de la falaise, surplombant la mer de 150 malgré le vent du large qui souffle en maître dans les petites rues aux maisons vétustes, reliées par des arcs-boutants, une joyeuse animation règne dans la cité. Nettement séparée de la ville haute, la marine est à la fois port de pêche et escale de croisière. En quittant Bonifacio, le navire s'engage dans le Goulet, véritable fjord que dominent de plus de 100 mètres les remparts accrochés aux saillies des rochers. Puis, les falaises s'écartent et c'est bientôt la haute mer. C'est par la mer également qu'il faut arriver à Calvi. Les montagnes qui ferment l'horizon et que domine au loin la cime neigeuse du Monte Cinto, point culminant de l'île, forment un arrière-plan sur lequel se détache la ville, tandis que le bateau glisse lentement sur les eaux calmes du golfe. Maintenant centre touristique important, Calvi fut autrefois l'une des principales places d'armes génoises et sa citadelle, construite en 1268, fut maintes fois assiégée par les Corses insurgés. Mais c'est à Corte, au centre de l'île, que se retrouve véritablement l'ambiance des luttes d'autrefois. La citadelle n'était pas ici une forteresse génoise, mais le bastion de l'indépendance corse, la capitale de San Piero Corso, qui, en 1559 déjà, se proclamait français. Celle de Gaffori, dont la statue se dresse devant la maison criblée de balles, de Pascal Paoli, enfin, le père de la patrie. Dans les petites rues de la vieille cité, les femmes aux sévères costumes noirs n'évoquent-elles pas le souvenir de celles qui, en 1729, jurèrent de ne pas se marier tant que la Corse ne serait pas libre pour ne pas donner le jour à des esclaves. Avec Ajaccio, c'est un nouveau chapitre de l'histoire de la Corse que l'on aborde. Le rêve de San Piero Corso s'est réalisé. La Corse est française. Et symbolisant son union intime avec sa grande patrie, Napoléon, fils d'Ajaccio, empereur des Français, couvre d'une gloire immortelle les drapeaux désormais confondus de son île natale et de la France. 100 ans plus tard, 40 000 Corses tombaient glorieusement sur les champs de bataille de la Grande Guerre pour la défense de ce drapeau. La ville impériale est devenue une grande cité moderne. Le petit port que le jeune Bonaparte quittait un matin de 1779 pour Brienne possède maintenant une rade sur les eaux de laquelle vient doucement amérir l'hydravion qui avait quitté le continent 2 heures plus tôt. À côté de la ville des vivants, la ville des morts, domaine du silence et de la paix. Nulle tristesse à la vue de cette nécropole, non plus qu'à celle des tombeaux que l'on rencontre si souvent bordant les routes de l'île. Les Corses possèdent en effet au plus haut point le culte des morts. Et dans les plus petits villages, les enterrements sont empreints d'une sereine majesté. En tête du cortège marchent les femmes, vêtues de noir. Puis, portant le cercueil, les hommes appartenant à l'une des nombreuses confréries de l'île, reconnaissables à leur chasuble blanche. À l'extrémité du golfe d'Ajaccio, les îles sanguinaires, dont les récifs étaient autrefois si redoutés des marins, semblent prolonger la pointe de la Parata. Non loin de là, dans la petite ville de Cargèse, se rencontrent encore des descendants des Grecs amenés en 1676 par les Génois pour fonder Paomia, détruite 50 ans plus tard par les Corses.
Aujourd'hui, une charmante église grecque fait vis-à-vis à l'église latine, symbole de la réconciliation des Corses et des Grecs dans la paisible Cargèse. Mais voici, surgissant brusquement de la mer en un formidable chaos de rochers aux couleurs flamboyantes, aux formes tourmentées, les célèbres calanques de Piana. Par le nombre et la dimension de ces blocs qui semblent se chevaucher, par leurs formes extraordinaires, les calanques présentent un aspect féerique, évoquant des animaux fantastiques ou les ruines d'une cité de géants. À leurs pieds, complétant ce décor unique, le golfe de Porto, dont les eaux d'un bleu indigo font ressortir encore plus violemment le rouge ardent des montagnes qui aboutissent ici, sans transition, à la mer. Au coucher du soleil, des reflets argentés jouent sur les eaux. Une poussière d'or et de pourpre flotte dans les gorges sauvages de la Spelunca qui conduisent à Evisa, toute blanche dans son cadre montagnard. Tout à côté commence la forêt. Aitone, Valdoniello, domaine du silence, de la fraîcheur et des pins lariciaux. Les fûts de ces arbres, particuliers à la Corse, s'élancent d'un seul jet à plus de 40 mètres de hauteur. Des sommets neigeux environnants descendent de joyeux torrents coupés de cascades qui animent la plupart des forêts de l'île de Beauté. Nulle verdure, au contraire, ne vient égayer le paysage âpre et sévère de la Scala de Santa Regina. Au fond de cet étroit défilé, long de 8 km, coule le Golo, qui prend sa source non loin de là, près du col de Vergio. Celui-ci constitue le centre montagneux de la Corse, entre les massifs du Cinto et du Rotondo, les deux sommets les plus élevés de l'île, tandis que plus au sud se dessine la silhouette du Monte d'Oro. Le pittoresque chemin de fer qui sert d'artère à la Corse se ferait un passage à travers cet enchevêtrement de monts dont il gravit courageusement les pentes et de vallées qu'il contourne en de longues courbes sinueuses ou qu'il franchit sur des viaducs comme celui du Vecchio, superbe ouvrage d'art haut de 96 mètres. Voici de nouveau d'épaisses frondaisons, mais aux pins lariciaux ont succédé les châtaigniers, une des principales ressources de la Corse. La châtaigneraie est la partie la plus peuplée de l'île. De nombreux villages, accrochés au flanc des montagnes, invitent à s'arrêter puis retiennent par leur charme. La vie est ici demeurée simple et primitive. Sur une place, des hommes discutent avec animation. Il s'agit certainement de politique, celle-ci ayant toujours joué un grand rôle dans la vie du pays. Auprès d'une de ces jolies fontaines en granit rose que possèdent les plus humbles villages corses, des femmes bavardent en attendant que se remplisse la tinelle. C'est l'habitude de porter celle-ci sur la tête qui a donné aux femmes corses cette démarche balancée si souvent admirée par les peintres et les poètes. Au coin du feu, une aïeule tisse le poil de chèvre avec lequel se faisaient jadis certains vêtements, le pellone en particulier, et qu'on utilise souvent maintenant pour tresser des cordages. Dans les villages de montagne, les familles font encore leur pain elles-mêmes. À quelques mètres de la maison se trouve un four, four très primitif certes, mais chauffé avec des branches de bruyère, d'arbousier et des arbustes odoriférants du maquis. La pâte pétrie avec soin par les femmes se change bientôt en un pain parfumé. Le soir descend lentement sur le village. Tandis que l'ombre envahit peu à peu les vallées, les bergers ramènent leurs troupeaux. Les dernières, comme à regret, les chèvres quittent la montagne dans laquelle elles ont vagabondé toute la journée. Arrivées au village, elles se dirigent sans hésiter vers leurs abris respectifs. Par les sentiers, par les routes, les montagnards rentrent au village, leurs petits ânes chargés de bois. La veillée réunit toute la famille autour du fugone, sorte d'âtre situé au milieu de la pièce et sur lequel est allumé un joyeux feu de bois. Tous écoutent l'aïeul qui raconte de vieilles histoires d'autrefois, des histoires de vendetta, de bandits d'honneur, de maquis. Si les bandits ont disparu, le maquis est demeuré le même. Ce
sont les mêmes arbustes, les mêmes plantes au nom plein de senteurs, lavande, ciste, arbousier, bruyère, myrte, qui contribuent à donner à la Corse son caractère si particulier. C'est au milieu du maquis, dans un décor souvent grandiose, que se trouvent les bergeries. Dès l'aube, la bergère vient traire les chèvres. La plupart des troupeaux, surtout dans la montagne, sont composés de ces gracieux animaux, faciles à nourrir et dont la nature s'est parfaitement adaptée au pays. Aussi, les chèvres sont-elles si nombreuses en Corse qu'elles semblent faire partie des paysages eux-mêmes, ce qui n'est pas une des moindres particularités de l'île. Tandis que le troupeau gagne la montagne sous la conduite du pâtre, la bergère prépare le broccio, ce délicieux fromage corse dans lequel se retrouvent tous les parfums du maquis. Les secrets de fabrication en ont été conservés par les bergers qui se les sont transmis de génération en génération. Le maquis a cependant conservé son caractère sauvage, et en voyant ces étendues couvertes de buissons et de taillis impénétrables, on conçoit qu'il ait pu servir de refuge inviolable à ceux qui l'accueillaient. Parfois, un coup de feu trouble le silence, mais ces hommes que le continental non averti prendrait peut-être pour de farouches bandits d'honneur sont de paisibles chasseurs dont les plus terribles ennemis sont les sangliers, hôtes indésirables du maquis. Celui-ci fut cependant autrefois le théâtre de drames terribles. C'est près d'Olmette que se déroula la vendetta immortalisée par Mérimée dans Colomba. La maison où mourut l'héroïne est devenue monument historique et une plaque la désigne à l'attention du touriste. Non loin d'Olmeto apparaît Sartène, véritable capitale du maquis, l'une des cités les plus spécifiquement corses de l'île. Les vendettas qui endeuillèrent si souvent la ville ne sont plus aujourd'hui qu'un souvenir. Mais tout ce passé de lutte a laissé son empreinte sur les hautes maisons grises, les ruelles étroites, les escaliers grossièrement taillés qui donnent à Sartène un aspect d'une originalité sévère. Combien paisible et heureux semble par contraste le Cap Corse où tout paraît respirer la gaieté et la joie de vivre. Cette région, la plus riche peut-être de l'île, a pour principale ville Bastia. Autour du nouveau port, au-delà de la place Saint-Nicolas, s'étend la ville nouvelle avec ses quartiers neufs, ses rues larges que bordent de somptueux immeubles. Mais si Bastia est fière d'être le centre commercial d'un des plus beaux départements français, elle a cependant su conserver tout leur charme pittoresque à ses vieux quartiers. Les petites rues à l'aspect provençal, dans lesquelles le soleil met des taches de lumière, convergent vers le vieux port, évoquant l'époque où Bastia n'était que la marine de Cardo. C'est également le charme du passé qui revit dans Erbalunga, petit village de pêcheurs au bord de la mer Tyrrhénienne. La région du Cap Corse a conservé les vieilles danses d'autrefois, dont l'une des plus jolies est le Tchibouli. C'est sur ces gracieuses visions que nous quitterons l'île de beauté, en portant le souvenir d'un pays fidèle à son passé et confiant en l'avenir, protégé par ses traditions, ses morts glorieux et sa volonté de rester toujours uni à la patrie, ardemment désirée pendant des siècles.